Moie léif alleguerten, Nee, mäin Numm ech hu ass kee Brudder. Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer erëm en Exercice op exercice.lu, Froen an Äntwerten, wat passt, Questions et réponses, qu'est-ce qui va ensemble, Questions and answers, what fits together. Maja, et ass och erëm mat enger Text-to-Speech-Funktioun. Wéi heeschs du? Oui, vous avez trouvé la réponse? Ech heeschen Alexandra. Wéi heeschs du? Wat fir e Beruff hues du? Ech sinn nach Studentin. Wat fir e Beruff hues du? Ech sinn nach Studentin. Quel est ton métier? Je suis encore étudiante. Wat fir eng Nationalitéet hues du? Ech si Lëtzebuergerin. Wat fir eng Nationalitéet hues du? Ech si Lëtzebuergerin. Quelle est ta nationalité? Je suis luxembourgeoise. Wéi al bass du? Quel est ton âge? Jo, hutt der fonnt? Hei ass d'Këscht. Ech hunn 20 Joer. J'ai 20 ans. Wéi al bass du? Ech hunn 20 Joer. Hues du e feste Frend? As-tu un petit ami? Nee, ech hu kee feste Frend. Hues du e feste Frend? Nee, ech hu kee feste Frend. Non, j'en ai pas. Hues du e Brudder? As-tu un frère? Do you have a brother? Nee, ech hu kee Brudder. Hues du e Brudder? Nee, ech hu kee Brudder. Bass du krank? Es-tu malade? Are you sick? Nee, ech sinn net krank. Bass du krank? Nee, ech sinn net krank. Je ne suis pas malade. Brauchs de 100 Euro? As-tu besoin de 100 euros? Ah, hei. Nee merci, ech hu genuch Suen. Brauchs de 100 Euro? Nee merci, ech hu genuch Suen. J'ai assez Nee d'argent. merci, ech hu genuch Suen. Gees du mat mir an de Kino um Kierchbierg? Est-ce que tu vas avec moi au cinéma au Kirchberg? Nee merci, haut hunn ech keng Loscht, j'en ai pas, j'ai pas envie d'aller au cinéma. Nee merci, haut hunn ech keng Loscht. Gees du mat mir an de Kino um Kierchbierg? Nee merci, haut hunn ech keng Loscht. Wat ess du gär? Ech iesse gär Fleesch. Wat ess du gär? Ech iesse gär Fleesch. Qu'est-ce que tu aimes manger? J'aime manger de la viande. So. Hues du doheem en Déier? Jo, ech hunn doheem eng kleng Kaz an e klengen Hond. As-tu un animal à la maison? Do you have a pet at home? Jo, ech hunn doheem eng kleng Kaz, un petit chat, a little cat, an e klengen Hond, un petit chien. Jo, ech hunn doheem eng kleng Kaz an e klengen Hond. Wéi heescht deng Kaz? Meng Kaz heescht Mecki. Comment s'appelle ton chat? Mon chat s'appelle Mecki. Wéi heescht deng Kaz? Meng Kaz heescht Mecki. Ganz gutt, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.